Para empezar, colocamos el láser a la altura deseada. Atornillamos el perfil U por todo el perímetro. Usaremos tornillos de 4×35 con tacos plásticos de 5. Como los nervios van en este sentido, el perfil dentado va en el contrario. Marcamos en la pared cada 95 centímetros, que es la distancia a la que deben ir los perfiles dentados. Medimos para cortar las varillas. Como tenemos 56 centímetros en la parte baja de la U, debemos darle 2 centímetros más. Serán de 58 centímetros. Usaremos tacos de latón. Lo enroscamos hasta que casi empiece a abrir. Le colocamos una tuerca en el otro extremo. Para taladrar, cogemos la varilla y la situamos de modo que nos quede la punta 2 centímetros por debajo del láser. Así nos aseguramos de que queden en línea y que no se nos queden cortas por la caída del tejado. Colocamos una varilla en cada vigueta. La máxima distancia entre ellas recomiendo que sea de 90 centímetros. Si vemos que el taco no engancha en el hormigón, empujamos la varilla hacia un lado y le seguimos dando vueltas para que apriete. Una vez colocadas las varillas, medimos para cortar el perfil dentado. Para que luego nos coincida el eje del perfil continuo a 50 centímetros, hay que cortar por la mitad del diente. Yo lo doblo de esta manera para luego poder atornillar en la pared. Medimos el largo y lo cortamos. Metemos las varillas por los agujeros. Luego le enroscamos una tuerca. Si tienes que unir los perfiles dentados, colócales un trozo sobrante por encima y atorníllalos. ¿Te está gustando? Si no estás suscrito, no lo pienses más. ¡Suscríbete! Colocamos los perfiles continuos. Deben ir cada 50 centímetros. Si los perfiles no llegan de pared a pared, los vamos cruzando. Puedes contar los dientes para ponerlos a la medida. Para unir los perfiles usaré un trozo sobrante de perfil continuo. Ahora nivelamos la estructura. Al lado de cada varilla le damos unos 2 milímetros por encima del láser, en el perfil continuo. Apretamos la tuerca superior una vez esté la estructura nivelada. Atornillamos el perfil dentado contra la pared en ambos lados.
sunshine at the right time. Colocamos la fibra. The sunshine is all I need every day. A little drop of sunshine and I feel fine, 'cause the rain can't stop the sunshine. Whoa, whoa, sunshine. Whoa, whoa, little drops of sunshine and I feel fine. Whoa, sunshine. My heart's been ripped wide open. So many mixed emotions. It's like I finally know. Un pequeño truco para colocar las placas es clavar unas puntas de acero en la pared, separadas unos 2 centímetros de la U. A lifetime running, fearing what I'd become if I stop playing goalie on all of my thoughts, yeah. Speaking out straight from my heart. Apoyamos la placa en las puntas y con una sola mano la podemos aguantar. Metemos un tornillo y ya podemos atornillarla sin sujetar. Overflowing with every single beat, it pulls me closer, closer to you. I'm never gonna hold back being someone to lean on. I'll always be there to wait for. Medimos en ambos lados y cortamos la pieza. Life is getting harder to shoulder. I'll be your soldier. My heart's been ripping wide open. Open, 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 wide open. My heart's been ripping wide open. Open, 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 wide open. No words enough to show it. Now my whole world's in motion. I feel like Fred, but in my neighborhood, yeah. Call me and I will make sure to set you free. To set you free. Oh, I see this love. Para la siguiente línea empezamos con un trozo de 1 metro para que quede el corte cruzado. Overflowing with every single beat, it pulls me closer, closer to you. I'm never gonna hold back being someone to lean on. I'll always be there to wait. Para sujetar una placa central, atornillamos unos trozos de perfil para poder apoyar luego ahí la placa. Be your soldier. My heart's been ripping wide open. Open, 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 wide open. My heart's been ripping wide open. Open, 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 wide open. Oh, I see this love